Tervetust, on esmaspäev 13. detsember ja käes aeg teha ülevaade Tallinna uudistest. Tallinn panustab uuel aastal huvikoolide renoveerimisse. Tulevad see pärast päevakooli, pärast munitsipaalkooli ja siis siin on nagu, ütleme, nagu antidepressant ilma keemiate, ainult biokeemiline antidepressant, siin nad rahunevad maha, siin nad saavad tegelda selliste asjadega, mida tavaliselt nagu ei ole võimalik, et nad saavad vaadata piiridest välja. Kaua kestnud Balti jaama raudtee remont on lõppenud ja Elroni rongid sõidavad taas tavagraafiku järgi. Tallinna kesklinnas otsitakse adventi aja kõige kaunimaid vaateaknaid. Tallinna uue aasta eelarves on haridusvaldkonna investeeringutel väga oluline osa. Koolid ja lasteaedade kõrval renoveeritakse ja kaasajastatakse ka pealinna huvikoole. Kolmandik Tallinna linna kulutustest kuulub järgmisel aastal haridusvaldkonnale. Suure tähelepanu all on õpikeskkonna parandamine ka huvikoolides. Näiteks algab järgmisel aastal põhjalik ehitus Tallinna kunstikooli vananenud hoones. Eelnevate remontide käigus on ta viidud sellisesse tasemesse, et tähendab ta põhimõtteliselt inimainulik. Nii et siin me projekteerime praktiselt kõik, mis vähegi üldse võimalik on, ventilatsioonidest alates, siin majas kanalisatsiooni näiteks ei ole, sooja vett siin ka ei ole ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Täna on mitmed kunstikooli klassiruumid keldrikorrusel. Peale ehitust on aga hoonel üks lisakorrus juures ja eraldi stuudiot ka maja hoovis. Tegu on ju ikkagi hoonega, kus paljud õpilased sisustavad regulaarselt enda aega peale tunde. Nad tulevad see pärast päevakooli, pärast munitsipaalkooli ja siis siin on nagu, ütleme, nagu antidepressant ilma keemiate, ainult biokeemiline antidepressant, siin nad rahunevad maha, siin nad saavad vaadata piiridest välja. Eesti suurima ja vanima huvikooli Kullohoone on aga sedavõrd ajale jalgu jäänud, et mitmete huviringide juhid peavad juba lahendusi otsima väljaspoolt maja. Et kõik teiste kollektiivide juhid, kes käivad siin külalisena vaatamas midagi või midagi õpetamas, nagu nii-öelda külalis treenerina, siis nad imestavad, et kuidas üldse on võimalik teha siin saalis tööd ja viia tantsijad näiteks Aleksele kontserdimäe lavale. Tuleb minna majast välja, rentida teisi ruume, ventilatsioon on kehv, valgustus on kehv, koridorid on, nagu te näete, pikad ja kitsad. Uuel aastal alustatakse ka Kullo uue hoone projekteerimisega. Hoone valmib 2025. aastal. Juba järgmisel aastal saab aga valmis Mustamäe huvikooli uus hoone. Ehitustööd lõpetatakse ka kuues linna lasteaias ning projekteerimistöödega alustatakse või jätkatakse 15. lasteaias. Aastaks 2030 kõik meie lasteaiad peavad siis vastama konkreetsetele tervise- ja päästeameti tingimustele ja nõuetele. Kui rääkida koolidest, siis meil on mitu kooli, mida me tahame projekteerida. Belobrovtsevi sõnul on tegu mitmete pikalt remonti oodanud koolimajadega Nõmme. Linnaosas. Jaani kogudus tähistas oma 154. sünnipäeva. Sel puhul jagati tänuriste inimestele, kes on kogudust märkimisväärselt toetanud. Selle au teenisid välja neli kogudusega seotud väärikat inimest, kes on kirikut oma tegevusega aidanud. Jaani kirikus peetakse traditsioonide kohaselt igal kiriku sünnipäeval kolmandal adventil tänuüritus. Selle raames antakse iga aasta kuni viiele inimesele hõbedas tänuristid ning kotkamärgid, komme, mis on kestnud juba üle 10 aasta. No, kutsusime kohale kõik oma koorid, neli tuli kohale, kaks kammerkoori ja segakoori ja naiskoor olid laulmas nii ühislaulu kui eraldi erinevatest nurkadest. Ja pidasime piduliku jumalateenistuse lõppedes jagasime tänu. Sel aastal teenisid väärika tänuristi kaks koguduse liiget. Maarja Paul, kes on koori liige ja paljude inimeste abistaja, ning koguduse noorim õpetaja Anneli Neame, kes on paljude liikmete südamed võitnud. Lisaks said tunnustuse Jaanek Mägi, kes on viimasel viiel aastal korraldanud ligi 50 sisukat ja põnevat vestlusõhtut, ning linnapea Mihail Kõlvart, kes on kirikut korduvalt aidanud. Sellise hoiakuga linnapea ja linnapea, kes on väga mitmetes oma kõnedes tõstnud üles Rotariku kiriku ajaloolist tähtsust ja otse kui küsinud eestlaste käest, miks teie seda kirikut häbenete? See kirik on nii oluline Eesti rahvale, Eesti kultuuri, hariduse, diakoonia poole pealt. Ja eile see aplaus, mis kõlas siis, kui ma nimetasin linnapea nime ja tiitli, oli selline, et see ei tahtnud lõppeda. Mõõdunud aastale mõeldes on vaimulik Tamsalu õnnelik, et paljud inimesed on jäänud kirikus käimaga vaatamata erinevatele piirangutele. Ta leiab, et just sel keerulisel ajal, mis meid praegu ümbritseb, võiks kirik veel paljudele toetust pakkuda.
Kaua kestnud remonttööd Balti jaamas on lõppenud. Tänaseks on taastatud ka sõiduplaanid ja reisiliiklus kulgeb tavapärases rütmis. Minu selja taga on viimastel kuudel peatunud vaid üksikud rongid. Eilsest alates näeb siin aga Elroni ronge tavapärases mahus. Balti jaamas teostatud ehitustööde käigus lisati juurde kaks platformi ja uuendati tehnilisi süsteeme. Alates pühapäevast lubati taas kõik reisirongid Eesti raudteeliikluse keskusesse. Ehitati siis täiendavad platformid, et saaks rongid tihedamini sõita või jaamas saaks nad olla rohkem. Samamoodi ehitati täiendav tee, millega saab Balti jaama sisse ja sealt välja. Et neid tööd oli üsna palju, ka liiklusjuhtimissüsteem, et need tööd olid põhjalikud ja tõesti väga olulised ja vajalikud. Ehituse ajal sõitsid Elroni rongid vähendatud sagedusega ja mitu liini sõitis Balti jaama asendusbussidega. Nüüd, kus remont on tehtud, saavad reisirongid sõita tavapärases mahus ja veelgi kiiremini. No tõesti, sõiduajad siin vahepeal oli ju tegelikult üsna pikad just selle sama, nende samade remonttööde tõttu. Samuti olid ju mitmed reisid osaliselt asendatud bussidega. Seda kõike ei ole, nii et on palju mugavam ja rongid sõidavad ka kiiremini. Uue sõiduplaani järgi sõidab näiteks Tallinnast Keilasse enam kui 40 rongi päevas. Raplasse saab valida 17 väljumise vahel ning Tartusse saab 10 korral päevas. Nii nagu iga aasta detsembris, ehivad ka tänavu Tallinna kesklinna ärid oma vaateaknad jõuluteemaliste dekoratsioonidega. Sellest on kujunenud ka omamoodi võistlus, kellel on kõige kaunim vaateaken ja kes suudab võluda jõulumaagia tundega. Tallinna kesklinna valitsus kuulutas välja konkursi Tallinna kesklinna vaateakende jõulukujundus 2021. Konkursil hinnatakse nii jõulukujunduse omapära, teostus kui ka sobivust linnaruumi. Ma ootan hästi rohket osavõttu ja seda, et see, mida tehakse, see sobitub siis sellesse keskkonda, kuhu see aken tehakse, näiteks vanalinna. Kui ta on kesklinnas või näiteks kuskil sellise hästi elava kaasaegse tänava ääres, siis ta on hoopis teissugune. Eks siis ma nagu ootan sellist loovust, taaskasutust ja linnakeskkonda sobivust. Vaateakende jõulukujundused pannakse ülesse Tallinna kesklinna valitsuse Facebooki lehele, kus on võimalus anda hääl oma lemmikule vaateakna jõulukujundusele. Eelmisel aastal teise koha pälvinud tassikookide vaateakend kaunistavad sel aastal mitmed piparkoogimajad. Sel aastal oleme lisanud rohkem piparkoogimajakesi ja rohkem seda jõululikust sisse toonud. Et kuna praegu on selline mõnus talvine ilm, siis proovime interjööri ka seda tuua rohkem sisse. It depends on what's displayed on the front side of the shop, and if I find it cool, if the colors are lively and if it caught my eye, then I will go look inside. Konkursi eesmärgiks on tunnustada Tallinna kesklinna majaomanike ja valdajaid, kes panustavad pühade meeleolu saavutamiseks kesklinna vaateakende kujundamisse. Vaateakna jõulukujundusi saab hindamiseks esitada 28. detsembrini. Tallinna uisuplatsid pakuvad suurepärast võimalust väljas mõnusalt aega veeta ja tervislikult liikuda. Uisuplatse leidub kõikides linnaosades. Kõige uuem ja suurem on värskelt avatud Tondiraba uisuväljak. Meie käisime uurimas, milline on meeleolu pealinna uisuplatsidel ja kuidas õppida selgeks jääl mõned trikid. Nüüd on tõesti käes see aeg, kui nautida värskes õhus talverõume. Tallinna uisuplatsidest on kahtlemata paljude lemmik vanalinna uisuväljak siin Harju tänaval. Õhtupimeduse saabudes on seal uisuväljakul ajaloohanguliste hoonete ja jõuluvalgustuste keskel tunda romantilist õhkkonda. Päevasel ajal kohtab aga platsil hoopiski mitmeid lustlike kooliõpilasi, kes koguvad plusspunkte kehalise tundide jaoks. Esimene kord see aasta, aga päris hästi tuleb isegi. Trikke ka oskad teha? Väga ei oska, nagu mingil vähesel määral võib-olla. Mul pole siuke trikkimees. Uisuplats leiab Tallinnast mitmeid ja igast linnaosast. Just üleeile avati Eesti moodsaim väliuisuplats Tondiraba pargis. Kui me arutasime Tondiraba pargi kontseptsiooni üle, siis eesmärgiks oli, et nii suvel kui ka talvel see koht oleks inimestele atraktiivne. Ühe meeleoluka uisutamise juurde käivad ka igasugused trikid. Kuid kuidas ja millest alustada? Palusime 7-kordsel iluuisutamise Eesti meistrile Elena Kleebovale ette näidata mõned lihtsamad piruetid, mida võiks selgeks õppida peati iga üks. Seda saab, ma arvan, täiskasvunud inimene ühe nädalaga või
või isegi paari trenniga selgeks, kui tal on juba mingi füüsiline ettevalmistus olemas. Häid õppevideosi leiab Glebova sõnul näiteks ka YouTube'ist, kuid iseseisev trikitaja ei tohi unustada turvalisust. Tegelikult ma isegi jõudsin siin kaasa, mina soovitan kõigele panna isealgu kiivri pähe. Sest et kukkumised tulevad ja sellega tuleb arvestada. Tallinna uisuparkides maksab tunniajane jääl olek alla 10 euro. Uisulaenutus on alla 5 euro ja kiivrilaenutus tasuta. Täisealistel külastajatel tuleb ette näidata ka COVID-tõend. Täna tähistatakse Luutsina päeva. Tallinna vanalinnas sai näha sellele päevale pühendatud erilist rongkäiku, mille korraldas Rootsi saatkond koos Noa Rootsi gümnaasiumiga. Noa Rootsi gümnaasiumi rootsi keelt õppivad noored tähistasid tänast Luutsina päeva Rootsi eeskujul Lucia rongkäiguga. Pikkades valgetes kleitides laulvad neiud, kel põlevad küünlad juustes ja käes. Saateks tähepoisid liikusid Rootsi suursaatkonnas pikalt tänavalt Raekoja platsile. Traditsioonide järgi valitakse teiste koolilaste poolt Luciaks just kooli kõige toredam ja lahkem neiu. See kindlasti nagu väga tore, sest ma olen alles 10. klassis just tulin. Nagu väga head, nagu tore, et inimesed nagu hindavad mind. Luutsina päeva traditsiooni tähistamine toimub koostöös Rootsi suursaatkonnaga. Rootsis on see väga populaarne tähtpäev, mis tähistab jõuluaja algust. Every family, every school, every kindergarten, most job places celebrate Lucia with singing, white dresses, lights in the hair and good things to eat such as drinking coffee and saffron buns and also gingerbread cookies. 13. detsember on kirikukalendris valgusekandja ja pimedate inimeste kaitsepühaku püha Lucia mälestuspäev. Lucia elas 3. sajandi paiku Sitsiilias ja hukati imetegude pärast. Ja nüüd lähipäevad ilmast. Oodata on peamiselt sula ja nulli lähedasi plusgraade. Eeloleval ööl on pilves sajuta ilm. Puhub edelatuul 4-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 + 1 kraadini. Homme päeval pilves ilm sajab lörtsi ja vihma. Puhub edelatuul 6-11, puhakuti 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur +1 - +3 kraadi. Kööl vastu kolmapäeva pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur 0 - +2 kraadi. Kolmapäeva päeval on pilves ilm. Õhutemperatuur +3 - +4 kraadi. Neljapäeva öösel pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur 0 - +2 kraadi. Neljapäeva päeval muutliku pilvisusega ilm võib sadada vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on +2 - +3 kraadi. Head vaatajad, meie tänane uudiste saade saabki läbi. Kena õhtu ja kohtumiseni homme ikka sama ajal. Kell 18.45.